Saluton, parolas Tomaso, kai mi estas tie ĉi ĉe Nask, kai mi bonvenigos gaston hodiaŭ. La gasto estas Jan. Ni havis interesan konversacion pri diversaj aferoj. Ni unue diris al mi pri sia unua sperto dum Nask kaj kiel li lernis Esperanton, kaj poste iomete pri sia laboro kaj la laboro de sia edzino kiel bestokuracisto. Saluton. Saluton. Kiel vi fartas? Mi fartas bone. Bone. Kaj kio estas via nomo? Mi estas John Bentley. Bone. Kaj de kie vi estas? Mi estas el Mobile, Alabama. Bone. Kaj mi certe rekonas vin. Yes. Mi pensas ke mi renkontis vin antaŭ du jaroj. Yes. Ĉu kiam vi venis la unuan fojon al Nask? Mi ne scias kial mi iris. Mi honte diras ke Esperanto estis nur hobio al mi je tiu tempo. Sed kaj mi diris al mia edzino, kaj mi diris, mi ege volas iri al Nask por sperti la Esperantujo kaj la etoson kaj kotopo. Do mi iris kaj la mia unua Nask estis in San Diego. Kai mia instruistino estis Birke, kiu estas bonega homo. Bone. Ĉu Piro aŭ la edzo de Bertilo. Kai kiu estas grava persono en la Esperantujo. Ĉu la edzo de Bertilo? La edzo de Bertilo. Bone. Kai ŝi estis la plej bona instruistino. Edzino. Yes, nei edzo. Mi iom confusiĝis. Ne, ne, ne. Tio okazas, sed eble ne al Bertilo. Yes, well. Nu. Kaj kiam mi unue eniris la ĉambron, kaj mi liĉo diris ke, vi estas meznivela homo, vi povas paroli pli malpli bona. Kaj mi diris tute ne, ĉar mi ne volas ŝajni kiel stultulo, kiam mi estas en la klasĉambro. Do mi komencis kiel komencanto. Kaj ĉu en tiu okazo oni nomis ĝin la postbaza? Yes, postbaza. Yes. Do kaj mi pensas ke mi pravis do. Do postbaza estis bona komenco por vi. Yes. Kaj kiel preskaŭ ĉiuj, kiam oni estas oni partoprenas por la unua fojo, mi iom hezitas paroli. Mi povis kompreni preskaŭ ĉion, sed mi ne volis. Mi ne volontule parolis, ĉar mi ne volas ŝajni kiel stultulo. En tiu tempo, kiel longe vi jam studis Esperanton, kiam vi venis al... Studis? Eble unu jaro en tuto. Vi lernis Esperanton dum unu jaro. Mi parolis Esperanton dum eble ok jaroj. Do vi iomete okupiĝis pri Esperanto dum sufiĉe longa tempo kaj nur en la lasta jaro pli okupiĝis? Ne, mi pensas ke mi same okupiĝis pri Esperanto. Mi ne havas multe de tempo en mia reala vivo, en la hejma vivo. Bone. Do mi estas vestkursisto kaj mi havas du komercojn kaj kvin gevanojn, geinfanojn kaj do mi estas tre okupata. Ĉu vi venas ĉiun jaron al Nask? Yes. Bone. Kaj de kiam vi komencis veni? Mi ne bone kapis la jaron. Mi ne tre bone memoras kiam la lasta fojo ĝi estis en San Diego. Yes. Mi sentas ke mi devos pli bone scii la historion, ĉar se mi vere ne scias. Mi scias ke ĝi estis ie dum tre longa tempo kaj dum kelkaj jaroj ĝi estis en Vermonto kaj kiam mi finfine decidis veni, ĝi estis tie ĉi en Raleigh. Do tio por mi estas la kvazaŭ konstanta loko por Nask. Vi menciis antaŭe kaj ĝuste nun ke vi estas bestokuracisto. Yes. Do kiajn bestojn vi kuracas? Nur
catoi kai hundoi, char mia edzino ankaŭ estas pescursisto kaj ni laboras en la sama loko, ni posedas la komercon. Kaj ŝi havas fortan arogion kontraŭ birdoj kaj aliaj push hembestoj. Do ni ne povas tratti ilin kai kiam si constatis che si havis tian allergion. Ĉu vi povas imagi ke io studas dum jaroj por esti besto. Si estis in la vescurizista lineo, la universitato, kai unu foje si estas in la ĉambro, kai kiam oni estas alto rangulo in la universitato, da la kvar jara. Bone. Ulo, kai oni povas tratti bestoin reale in la ĉambro. Do eniris mi ne scias la vorton por guinea pig. Kobajo. Yes. Miaj lernantoj en la baznivelo jam scias tion, ĉar mi diras tion ĉiun tagon. Eniris kobajon kai ŝi tuj komencis sveli kaj ne povis spiri kaj do kaj ŝi pensis nun kion mi faru jen yes. dek du jaroj de universitata yes. lernado perdita yes do ŝi ne traktis aŭ traktas aŭ traktos iliajn bestojn tiajn bestojn. Dankon por esti la unua kobajo, ĉu ne, en mia konversacia rondo. Kaj do mi dankas vin por via tempo. Karaj spektantoj, mi dankas vin por spekti. Mi volas ankaŭ danki al Chandlero kaj Ŝano kaj la aliaj patronoj, kiuj subtenas tiun kanalon. Kaj mi esperas, ke iam vi povos veni al Nask. Do ĝis revido. Poste do. Ĉu restas aliaj temoj por paroli? Mi ne havas. Jen la parto kiun ni eltranĉos. Yes. Tranĉu!